guahtam mahmah kawmah nong kikhop thei lungdam ei na kici dih vo, i kim i pamte tawh. Guahtam mahmah kawmah nong kikhop thei lungdam ei na kici phot dih vo. Lungdam hang ei. Tuni ka gen nop thu pen ngakngak lecin hong tung veve ding hi. Thuakthuak lecin hong tung veve ding hi cih ka gen nop. Pasian in hong kei sinsak hi ding hi ven. Ka ngakngak leh ka hun ding tung petpet in lungdam peuhmah ing. Khatvei Navy sungah ka om lai-in ah ka naseppih kei sang a senior zaw khat in ah ka pute maipha mu in ah ka siapa, ka tavuan khanpa un ah ka setbing na zang inla niangtui na lei in ci-in sawl e. Ka siksak kol na zang inla niangtui va lei in a cih pen amah zong hokkeh pai lian. A ngaihsut mang tung thei lo ahih cianga hong zekai si cia a cih leh, sia, kei setbing tuang thei lo ci. A niangtui lei nang a paipih setbing pen tuang thei lo ahi hangin ah siapa thu mangin ah va sawn teuteu, niangtui sai dong sawnin hong ciah kik ciang sawn kik leuleu ahih manin ah a khe tawh pai sang zekai zaw lai hi. Siapa in ah lawmpa i setbing tuang thei lopi mah ama cihna sawlna bangin ah setbing tawh niangtui lei-in a pai lam a theih ciangin ah, aw, hih pa in ah ka thu mang ei ci-in a itna, a muanna hong khang hi. Galkapte in ah kamcin khat nei a, ရေဘူးပေါက်တာ မလိုချင်ဘူး၊ ရေပါတာပဲ လိုချင်တယ် ci. Galkap lui tampi takte in thei ding hi. Bangbang paulap kizong thei lo a, tunglam pan kisawl nasep sep ding hi cih galkapte thuzuih khat hi. Pasian thu tawh khat veivei ka ngaihsutte luangkhawm ka sak khat pen i Pasian kammal Lai Siangtho pen kei pastor ka hih manin ah kei tawh kisai lo tuan om lo hi. Mihau ahih manin ah, ulian ahih manin ah, amah tawh kisai lo tuan om lo a, Pasian kammal Lai Siangtho khempeuh i vekpi tawh a kisai na hi hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sungah Pasian humop pen a diakin nih kimu thei a, a masa penpen Pasian in leivui pan mi hong bawl ciangin a hu muam a, a hu a mop khit ciang nuntakna ngah hi. Hu kimuam kei leh nuntakna om loin, hu a kimop ciangin ah Adam in nuntakna hong ngah hi. Piancil lian 2 a neu 7, hu kimuam ahih manin ah nungta hi. Tua manin a khat pen Timote nihna a lian 3, 16na ah Pasian in a kammal Lai Siangtho pen hu muam ahih manin ah nungta hi. I Lai Siangtho bu, i Pasian kammal, Pasian hu a mop ngiat ahih manin ah nungta in, vang nei in, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi cih thu masa in i phawk ding. Tua ahih manin ah Lai Siangtho bulphuh a, Lai Siangtho nuntakpih a, Pasian kammal dinpih a, thupna sungah a um tapidawte in ah i Lai Siangtho Pasian kammal pen neusek het lo a, zaitak a i muh theih ding thupi hi. Kawlpi khawng va ciahto leng, sakol lengte pen a maitang lian bek a mu dingin kituam a, a mit kituam a, a pang panin a khuadak a muh loh nadingin tua tawh pai kheukheu hi. I Lai Siangtho pen i et, i nuntakpih ciangin ah kim le paam mu thei lo dingin maituamte hi loin, ei pom, ei up bek cih hi loin, zaipi taka mite muhna, mite pomna, Lai Siangtho a nungta Pasian kammal, Pasian humop ahihna i muh theih nadingin a kituam mitte i hon thei ding thupi mahmah ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Nisimin ah i nuntakna sungah thu la kiza den hi. Tulaitak i kim i paam pan i zak, taden pan i zak thute pen guahzukna hangin ah gimna, gentheihna, kithuakna, vanman khanna, gal kidona hangin ah gimna, gentheihna, kithuakna, thu le la tampi tak kiza a, i lungnuam lo zungzung hi. Tua pen thuzakna nam khat hi. Tua kawm mah panin ah dawimangpa nasepna hangin ah lungkiat theihna, lamet bei theihna, thuakzawhna bei theihna, thu tuamtuamin i nuntakna hong nawk, hong nawk hi. Ahi zongin saupi tak ngen loin ah Pasian kammal tung panin ah i zak thu in bang hiam cih leh, ka ta, lunghimawh ken aw, nang kong ompih hi. I Lai Siangtho simna sungah Hebru a lian 13 a neu 5-na b-na sungah, ka ta, nang kong nusia kei ding hi. Ka ta, nang a tam a dingin kong koih kei ding hi, ci-in hopih hi. I zak aw tampi tak kawmah lungkiat theihna aw, thanem theihna aw, nuntakna nangawn khiatna neisa nawn lo a, metbeina aw tampi tak a om laitakin ah Pasian hong hopihna aw in, ka ta, lunghimawh ken aw, lau ken aw, nang kong ompih hi. Ka ta aw, nang kong nusia ngei kei ding hi, kong tamasak ngei kei ding hi, cih Pasian hopihna aw hi, cih tuni-in ah i phawk masak dingin ka deih hi. Tua tawh pan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah Late laphuakpa in ah, Pasian aw, na zia na tong a thei dingin hong bawl in, na lampi hong hilh in, ci-in ah Pasian tungah ki-ap ngiat hi. Pasian zia le tong, Pasian lampi i theih leh, Pasian lampi i zuih leh, ka ta, lau ken aw, lunghimawh ken aw, nang hong ompih ka hi. Hong nusia lo ka hi, hong tamasak lo ka hi, cih hopihna aw hi a, tua hopihna aw in i tha hong malsakin, i lametna a thak a thakin hong nungtasak hi, cih tha i lakkhop dingin ah kong hawm nuam hi. Tua ahih manin ah tu zingsangin ah eite Pasian zia le tong, denin ah deihna la hong sa in ah, ka gen nop tampi tak tua sungah pai hi. Pasian, eite Pasian pen a masa in a bangci Pasian hiam, Pasian zia le tong a bangci dan ahi hiam cih i ngaihsut dingin ah, Pasian pen eite limtakin hong en, hong kem Pasian hi. Tua ama zia hi. Limtakin hong en, hong kem Pasian hi. Pasian in thupha hong piak nop ciangin hong thuaksak masa hi. Pasian in thupha hong piak nop ciangin hong ngaksak masa zel hi. Muvanlai in ah a note a picin ding a deih ciangin ah, a kha tungah tuangsak in ah, sang pek a lenpih in ah, khuadak khuadaksak a, hun a sak tak ciangin ah, a pi in a kha a khup ziau a, a kha a khup ciangin a note a nuai a kia hi. Amau tha tawh leng zo lo ahih manin ah a note a nuai ah a kiat laitakin ah a pi in a note etcihtakin en hi ci hi. Muvanlai thukante'n a kha tung panin ah a khiatsuk ciangin tua a note lei a tuk ding, singkung khat peuh tawh a kisatkhak ding lau ahih manin ah limtakin a note en ah, a note lei tawh a kisat ma-in ah a pi in man kik hi ci. Tua bangin nih vei thum vei ahih khit ciangin muvanlaite picing pan hi ci. Tuni-in ah khat veivei i tapidaw nuntakna sungah thu ngenngen, thu ngenngen kisa napi hangin ah i ngah nai loh pawlkhat om thei hi. Bang hang i thungette ngah pahpah lo? Bang hang i thungette ung tung pahpah lo hi ding hiam ci-in i ngaihsut ciangin ah i Pasian in eite limtakin ong en a, i Pasian eite limtakin ong kin, ong en phapha, ong en phapha ahih manin ah ong piak pak loh hangin ah ong et phatphatna tungah kilawm a sak i picin ding hun ciangin Pasian in ong pia hi ci i phawk ding. A hoih penpen Pasian in ong pia nuam, ong picingsak nuam ahih manin ah i thungetna thakhatin ong dawng lo a, muvanlaipi in a note a khiatsuk bangin ong khiatsuk hun, Pasian in ong nusia hi ta maw i cih khak om thei ahih hangin ah lei i phak, lei i kiat ding hun ciangin a hun lapin Pasian in i thungetna, i kitangsamna ong pia veve hi cih tuni-in tha i lak ding. Tua ahih manin ah a hoihzaw, a hoihzaw ong pia nuam Pasian ahih manin ah i thungetna ong ngaksak hi. MIT, M.Div ka kah lai-in ah ka lawmte Kachin lam khuaneu khat pan sangkah ka lawmpa khat in ah a it mahmah, aman a it mahmah, a lawmnu lam pan a itna ngah nai lo. Ama lawm ngaihnu in ah pasal neihsan hi. Khasia in ah, lungleng in ah a khasiatna hong gen thei zel hi. Bangci hiam cih leh ka lawmnu pen ko khua sungah khedap 1000 a bulh masa pen hi ci. Nikbawi tom sakat a tom a teng masa penpen hi ci. Sam a tom a, a met masa pen, tua hun a dingin ah a khit mi penpen nungak hi a, tua pen ken kei a dingin ka ngaihsut hi a, tun pasal hong neihsan hi ci-in khasia hi. Ahi zongin sang man tuakin Pasian nasepna sungah lutin ka kimu kikte lawm aw. Tua lai-in ah ka lawm ngaihnu tawh a kiteng hi leng, tua lai-a ka lawm ngaihnu, ka innkuanpihnu hi leh, kei a dingin ah ka Pasian nasepna sungah a hoih lo zaw ding ahihna tu-in ka phawk a, Pasian hong ngaksak a, kei deih hong piak loh hangin amah hong deih hong piak ciangin kei a ding a hoih penpen hi ci-in a lungdamna hong pulak hi. Pasian pen hong ngaksak Pasian hi a, tua hong ngaksak Pasian in nang a pang panin hong koih, hong deih lo hi. Nang a tam a dingin hong deih lo hi. A hoih penpen hong piak nop manin hong ngaksak hi, hong thuaksak hi cih thu masa in ah kong pulak nuam hi. A nihna, bang gen nuam ka hiam cih leh, eite Pasian pen i deih loh pen thupha a suah Pasian hi. Ei lam pan i deih loh penpen mah thupha a suaksak Pasian hi cih a gen nuam hi. Isaiah lian 55 a neu 8na le 9na sungah eite geelna sang Pasian geelna sang zaw, eite ngaihsutna sang Pasian ngaihsutna thuk zaw hi, na ci hi. Ei deihdan le Pasian deihdan kibang lo zelzel hi. Khat veivei en Pasian in ei deihdan in na sem le ki-ut a, tua sangin ah Pasian deihdan in ei a sem dingte i hi zawk lam i phawk ding. I nuntakna sungah i deih loh thu hong tun ciangin, i lamet loh thu hong tun ciangin lungkim takin i san theihna pen Pasian thupha i sanna lampi honna hi. I deih loh pen, i lamet loh pen i nuntakna sungah i phut, i nawkkhak laitakin lungkim takin i san theihna pen Pasian thupha in zui hi. Abraham, Abiahang, ama nuntakna sungah tuak kha het lo dingin a kingaihsut, a deih loh penpen hong tuak kha hi. Pasian in Abraham, na tapa tawh hong bia in ci. Ngaihsun ngei lo, tuak kha dong kilamen lo. Ahi hang a tuak khak nop loh penpen a tuak khak laitakin ama lungkim a, a tapa tawh pai kheukheu, pai kheukheu in ah Pasian biakpiak nadingin ah a tapa go ding zah dongin lungkim mawk hi. Tua ahih manin ah hong ciah kik ciangin, a pai lamah khitui tawh pai ahi hangin ah hong ciah kik ciangin lungdamna tawh Abraham hong ciah kik hi. Pasian in Abraham tungah kamciamna bawlpha, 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 a deih loh penpen ama nuntakna sungah a tuahkhakna, a sansiamna tungtawnah Abraham, nang thupha kong pia ding hi. Na suan na khakte vanah aksi zah, lui gei-ah senel zah in pung ding tam ding hi, ci teitei hi. Bang hang hiam cih leh a tuakkhak dinga a lam het loh thu a tuakkhak laitakin lungkim takin a sanzawhna thu hang hi. I Lai Siangtho sungah Jakob a pu Laban kiangah nuamsa lawhcing mahmah in a om laitakin ah Pasian in hopih hi. Jakob, na gamah ciah in, ci-in sawl hi. Jakob a dingin baih lo hi. Ciah in na gamah. Zak dingin a lamet loh thu, a kigin het loh thu ama tungah Pasian in hong gen a, aw, hih pen kei ut thu zong hi kei, kei teel thu zong hi kei, kei deih thu zong hi kei, ahi hang Topa in ci ahih manin ci-in Jakob hong kuankhia hi. Guktak lakah zi guk mah baih pen kici hi. Bang hang hiam cih leh i mai-ah tai semsem kici. Zi guk mah baih pen kici. Hi hiam hi lo, ken zi guk ngei lo ka hih ciang thei lo. Jakob a dingin ah a baih lo ding khat pen a zite, a tate, a innpi uh nusia ding, a pa uh nusia ding, paikhia ding cih pen Jakob in a zite, a tate a ngen ding zong baih lo kha ding hi. Ahi zongin a ut loh thu ahi hangin ah Pasian in ama tungah tungsak ahih manin paikhia hi. A pu in a theih ciangin ah a pasiante le kigu sawnsawn in hong delh hi. Hih lai-ah nu le pate tha i lak khop ding ka deih pen a pu Laban, Jakob a zi a tate tai, a pasiante hong guksak ahi lam a pu in a theih teh nakpi takin heh mahmah ahih manin ah Pasian in Laban na hopih a, bang na ci hiam cih leh, Jakob tawh na kimuh ciangin na kampau ding kidawm in ci citciat hi. Kam hoih lo, kam ginna lo, Jakob tungah na pau kha ken ci-in kham hi. Hei le lawm le gualte, u le naute, na heh mahmah laitakin na kampau na kikemin kici dih ni. Khat le khat na heh mahmah laitakin na kampau na kidawmin na kici dih uh. Baih tuak het lo hi. I heh leh i kampau kuamah kidawm zo lo e. A kha penpen mah, a na penpen ding mah kici nuam i cianga, tua pen Pasian in thei lo Laban, Jakob tawh na kimuh ciangin nang a hehsa i mawk na ciang na kampau kidawm in ci-in vaikhak hi. Thupi peuhmah hi. Tua ahih manin Piancil lian 31 a neu 24na, a tomin ngen leng, Jakob a nung panin a pu in delh, a mai panin a u Esau in pang. A inn zuanin Pasian in a sawl ciangin ah, amah a hum vinven, a dinpih vinven a nu om nawn lo lai. Amah a langpan a galbawl, a that nuam a sanggampa lah si nai lo. A sanggampa si khin beek le zong phadawm ding. A sanggampa si nai lo, a mai pan, a nung pan a pu Laban in delh. Tua kawmkalah Jakob hong awk laitakin, a tuah nop het loh penpen Jakob in hong tuah laitakin bang hi hiam cih leh Pasian maipha hong zong hi. Pasian kiangah thu hong ngen hi. Na nuntakna sungah tuak kha dingin na kingaihsut het loh, tuak kha dingin na ngelkhak het loh, na mai bingin, na nung bingin a om laitakin ah, Pasian piak ahi lam phawk kawm inla, Pasian maipha zonpih in. Pasian kiangah thu ngenin ap in. Jakob in ah ama cih nang, cih theih nang um nawn lo, Pasian sawl ama tungah tung ahih lam a thei ahih manin ah, Pasian kiangah amah kia thu ngenin Pasian tawh hong kibuan uh a, Pasian in a mai hong honsak hi. Na tuah nop loh penpen tuak kha in, na ngelkhak het lohpi mah hong tun laitakin, lungkim takin na san a Pasian tungah na ap leh, na galte mai-ah na Pasian in nang a dingin sabuai hong phahsak ding hi. Tua Topa minthang ta hen. I tuah nop loh pipi kituak kha hi. I thuak nop loh pipi kithuak kha thei hi. Ahi hangin ah sang phot limlim in, lungkimin sang phot limlim in, Pasian ka tuah ding, ka phutkhak ding a, kei tawh kilawm hong sa na hi leh ci-in sang phot limlim in ah, tua teng khempeuh Pasian tungah ap in, Pasian hong gualzawhpih ding hi. Galkap mangpa Naaman Jordan gunah kipap dingin a kisawl laitakin ah, tua thu tuak kha dingin kingaihsun lo hi. Tua thu za dingin zong kingaihsun lo hi. Kilamen vet lo hi, zong ut vet lo hi, ut mahmah lo hi. Tui siang tampi tak om hi. Bang hang tui nin penpen ah kei kipap ding ka hiam? Ngaihsun thei lo hi. Ahi hang a sawl Pasian ahi lam a theih ciangin, ut lo pipi ta phial ta se leh Jordan gunah sagih vei hong kipap ciangin, a natna teng khempeuh dam bek hi lo in ah, a khang moi lai mel, moi suahkikna mel Naaman in hong ngah kik hi. Pasian hong phutsak, Pasian hong nawksak haksatna kawm panin ah lungkimin Pasian min na phat zawh leh, Pasian thu na man zawh leh, na damna bek hi lo-in ah, na gualzawhna bek hi lo-in ah, na mel na sa mahmah zong hong moi sualawh ding hi cih tuni-in ah Pasian zia, Pasian tong i theih ding i kihawm nuam hi. Thu thumna le a tawpna, eite Pasian pen zaitakin na a sem Pasian hi. Toitakin na a sem Pasian hi loin, zaitakin na a sem Pasian hi. Tuiphum pawlpite bek in nasem Pasian hi loin, AG te bek in nasem Pasian hi loin, SDA te bek in a ding bek in nasem Pasian hi loin, leitung mi khempeuh huama nasem, zaitaka nasem Pasian hi. Judah mite in ah a kum a kum in ah Messiah hong pai ding hi ci-in lamen uh hi. Lunggulh mahmah uh hi. Ahi zongin ah Messiah taktak hong pai ciangin amau lamen mel sun lo hi. Amau lamen zia tawh hong pai lo hi. Tua ahih manin ah amau mitmuh banga, amau ngaihsut banga Messiah hong pai loh ciangin Messiah in hong sang thei lo uh a, tua hong pai Messiah pen amau adingin anggalin hong mu hi. Isaiah lian 53, a neu 1na pan 3na sung sim le, 53 buppi sim leng kimu thei hi. 1na le 3na sungah i zak thu pen kuan um thei ding ahi hiam? Topa vangliatna khut kuan mu thei ding ahi hiam? Deihhuaina khat zong nei lo hi ci. A lamet uh Messiah hong pai ciangin kuaman mu nuam lo, kuaman deihhuai sa vet lo, kuaman kin vet lo hi. Ahi hang amau lametpa hong pai hi ta hi. Judah mite in ettaksa lo, muhtaksa lo, kintaksa lo uh ahih manin ah langpanin nial venven, nial venven in, cilphih in, bawlsia in, a tawpna singlamteh tung tunto hi. A lamet mahmah uh Messiah, amau lamet bangin amau mit tawh hong muh loh ciangin a galpa sa-in, do-in, galbawlin, a tawpna singlamteh tung tunto hi. Amau le amau hi kisa-in, kimuangin, Messiah dingin mu thei lo, pom thei lo ahih hangin, mimawhte, cinna lunate, mi pampaihte in ah hong pai Messiah Jesu pen amaute deih kicinna pa ahih lam thei uh ahih manin, amaute in hong nuntakpih in, damna hong ngah uh a, Pasian minthanna, Pasian vangliatna hong kilangsak hi. Thukham zui zo a kisa, hi a kisa, amau mahmah thei a kisa, a kimuangte in ah kin loin, nuntakpih loin, phattuamna bangmah a ngah loh laitakun, bangmah a sim loh mite in ah nuntak lawhin thupha san lawh hi. Tua a nuntak lawh, thupha a san lawh, Jesu a mu mite nuntakna pen thangsiah in galbawl zawsop hi. Messiah i Pasian toitakin mukha, toitakin lakha ahih manin ah amau nuntakna dingin ah phattuamna om lo hi. Judah mite in Pasian toitakin a muh hangin ah Pasian in zaihpih takin na sem ahih manin ah Pasian nasepna in leitung mi khempeuh hong huam hi. Eite Pasian a toi nasempa hi lo in ah, zaitaka na a sempa, eite ngaihsut theih ciang bek na a sempa hi loin, eite ngaihsut theih loh banah na a sempa hi. Pasian zia le tong i theih ding thu thumna i kipulak nuam hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i lungkiat laisiah, lamet bei in ah lungkia in i um laisiah Pasian khutma kimu thei lo ding a, i tuah nop lopi tuak kha in lametna bei kisa in i um hun laitakin ah Pasian hong tuahsak thute lungkim takin i san thei leh Pasian khutma, a lamdang mahmah Pasian khutmate mu ding hi hang. Tua pen Pasian zia hi, Pasian dan hi. Tuak kha ding hi hang, phu kha ding hi hang, nawk kha ding hi hang, kibang lo ding hi. Thu um mi khat hi veng, tapidaw khat hi veng, thu zong ngen hi veng. Ahi hang ka nasepna bang hang hih tuak kha ka hiam? Thu um lo mite bang hang tuak kha ka hiam? Ka innkuan sung bang hang hih tuak kha? Ka nuntak bang hang hih phu kha ci-in na lungkham, na lungkiat hun om thei ding hi. Tua laitakin hong tuaksakpa Pasian phawk inla, lungngai inla, ama kiangah ap in. Na ngaihsutna ciang bek a sem lo, na ngaihsut ban lo, i ngaihsut ban lo ciang a sem Pasian in amah na ap, na muan ngamna tungah ama nasepna a lian nang hong musak ding hi. Zomite in ah i tangthu sungah Thango le Liando tangthu kinei hi. Themcik khat ka thukhupna in ka ngen nuam hi. Thango le Liando hehpihhuai mahmah nuntakna tawh nungta in, nektawm in, haksa sa in, taisuk taito in, galbu in a omna uh ah khatvei vompi kawhawm sung tung kha hi ci. Vompi kawhawm sung a tun laitakin ah a nau Liando in ah, "U aw, tui duh mahmah ing, ka dangtak lua," ci-in a u kiangah tui a nget ciangin ah tom ngen leng a u a nau tui duh a zong dingin a pai kal in ah vompi a kua sungah hong lut a, tua laitakin ah a nau Liando vompi kawhawm sungah a um laitak hi a, vompi khamul in ah Liando nak sung sukha ahih manin ah Liando hatchei ci-in hatchei kha hi ci. Vompi lau in a kawhawm sung pan a taikhiat leh ken a kia in si hi ci. A unau in ah tua vompi si a muh ciangin ah, "Ei unau in ah vompi man hang ei," ci-in a angtang in ah, a tawpna khuapi a tuipite samin a puak ding hun hong tun ciangin ah, thunei hausa makaite in ah a sa hong sem hong hawm in ah, sam man ahi Thango le Liandote ding bangbang pia lo hi. Bangman sim lo, tanggah, mizawng, daipam, bangman sim lo ahih manin ah, sa mante unau in sa bak hong ngah lo hi. A nau khasia lua in ah, "U aw, ei vom mante hi hang a, bang hang i khua i tuite in sa bak hong pia lo hiam?" ci-in khitui tak keukeu in a u Thango kiangah a hopih leh, a u in ah, "Lunghimawh ken. A khuapi, a tuipite in ah sa man Thango Liandote unau a dingin ah a kideih lo penpen, a hoih lo, a namsia teng a kikholna anggilpi pia. Tua a ngilpi a kheikhia dingin ah pai, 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 pai in ah midaihna mun khat pan a kheikhiat ciangin a sungah khi manpha, kham manpha, van manphate na um hi ci-in Thangho Liando tangthu ah kimu thei hi. Haksatna sunsiah, gentheihna sunsiah, pampaihna sunsiah, simmawhna sunsiah ahi hangin Pasian in tua teng mu veve, mu veve manin ah mite in a deih loh penpen ama unau a piak hangin ah a sungah van manpha Pasian na koihsak hi. Na nuntakna sungah na deih loh penpen, na ngaihsut ngei loh penpen na tuahkhak laitakin i phawk ding, na phawk ding thu in ah Pasian in nang hong tamasak lo ding hi. Pasian in nang hong nusia lo ding hi. Na thuakna a let leh, na puakvan a gih leh, lungkia loin na thuak, na puak leh hong piak ding thupha hong lian semsem ding hi cih tingsang in ah i thalakkhopna Pasian kammal i sang ni. Pasian zia le tong thei a, Pasian hong piak bangbang lungkim takin a nuntakpih siam ahi dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.